Hi, it's Anna, agus is realm clasa nua ólam a gcónaí, agus is maithlam draíocht agus draíocht. Bhfuil leat a film cén cuí le bheith idir riadóir. Inniu, bheimid ag film cén cuí le Cipín Fiacla a chur as rairc, le draíocht. Abracadabra! Nóméid amháin, tá sé anseo. Ag an céad nóméid eile, Abracadabra, tá sé imithe. Anis tá spáinní méid dit cén cuí le na a dhéanamh. Seo an méid atá ag teastáil ús. Tape, gramachach, tréarchach. Cipín Fiacla. Agus sin é. Dús tug an Cipín Fiacla. Agus cur inge de ordaga é. Mar seo. Anis tug an tape tréarchach. Agus gar pís a beagtaí. Dain cínte go bhfuil sé tréarchach. nó feici an lucht feicna é. Anis, gramig an Cipín Fiacla inge de ordóga. Mar seo. Ná úsáid pís amór, nó seans go méid sé le feiceáil, agus bí thar bheith chuirmach mar go bhfuil an Cipín géir. Tá sé an éasca an clas seo a dhéanamh. Déanar nús go bhfuil tú ag brath ar an Cipín, an sin sin amach do lámh mar seo, agus spon smachas de vera ar an lámh eile, agus Abracadabra, tá an Cipín imithe. Abracadabra! Anis tá an clas déanta agat, agus ba buailte agat ar an lucht feicina, agus an Cipín a curtha ar agat. Ach ní mar a hialtar a bhítar, sin é imsa go dtí an céad eile, cuinneagar de clasaíocht.